Lakha 25 Nilip constituency keparlo Nahorsala Rongbong Terang ME School along boundary wall pen gate kaselam abangke lang athai amatsi avepin khangjang. Athe bangso a-gate pen ahoi apaisong kaselam pon along SO mate JE atum thangnat kelang charidun kave ajoksi lapu-an kasai oi kaselam tahaipo. Karbi Anglong Autonomous Council Education Department pen quality education kepaman ponji pu akemang pen Nahorsala Rongbong Terang ME School along akenangsot nei boundary wall pen gate paselam toilo. Bonta contractor Mongol Sing Rongpi, Duarbagori Langkhang arong amekar aning keho ajok boundary wall kaselam vek nangji ateng selamledetlo. Sorkar pen ko-ansi keklem pon kepathir nangjima bangso ateng pen contractor abangke keklem ponpedet ajok gate abangke chiklo ejon plengple ako pensi chehek-etlo. Halapu school SMC amaiphu Darwin Tisso pen SMC Executive Member Kangbura Engti kethan pon ateng ke school ahoi apaisong abangke kadokave meter 150 mate 150 meter ansi selam pon nangji. Bonta non abangke kadokave meter 120 ansi selam ponchot pusi contractor Mongol Sing Rongpi aphan akoi pipon. Kipu ke pudunlo seta, pudun mane pupe, hala bang bhari bhari amonit si ke-et ajat akam keklem ke mese chevan det mati. Bang gari pen a-gate vanlo, anke dak logailo, pu arum ita bikang mat bikang koklo. Anke hopta isi na pisi la headmaster dong si ploklo bon. Lapen aphi ke klo vanglo. Bonta labangso school along headmaster amen nangli chini ma? Amen ke Hala inut bang Musum Hazarika. Headmaster. Headmaster kali lagi. Headmaster Goswami pu, Goswami pu amen kote chini. Ahem ke Murpani. Ahem ta chini. Labangso gate konat asor tong nang bonai inge nangli chinidun ma? Contractor. Oh, labang ke lapuka. La jitini laso gate lo, mane laso akam keklem lo, abang ke dak en pulo. Rongajan asor si en pubo. Kam abang hini. Adivasi. Adivasi. Anke dak la jitini laso akam lo kelong abang ke dak en pulo. Rongbonghat he. Dak long ke. Monit. Langkhang, Langkhang mondir aso. Pulpang tang. Ino dak ma lo. Oh, oh. Bangso ahoi arpong kaselam ahut kethengtang a-arlongle kipipon ta kali. Lapen anparta angsong along lintel kipipon ave. Lasonthotsi gate kaselam asai ta kasai oi thektik ajok nujok mate post pen chehek-etsi klo-etlo. Laso ateng pulote osomar atum adung arai kijui aphan anta kaphere meme ang-angsi dokoklo puta ningje ponthu. Ituni dak kam keklem along aphuthak neli pudai pu abang ke la kam en jitini mistri atum abang tame kam keklem abang me-o-e. Athe neli me-o-e pu pudai pu abang ke, nelitum jitini kethandun alam anta hetame nelitum aphan abang ke alam la-an respond mane nang en ponpe ya he. Nelitum thandunlo jitini la angsong la rod pisi la bhim abang ke chor pame kanangji lapen hala gate kabonai hetame lata pudunlo arum abhim ta rakre ke lata rak nangji pu ya la nelitum abang pudun abang ke he. Hetame lata me la jitini aher mistri abang pulo nangne lake, a-gate tame bihekji apot anta musbut lo pu ya la. Anke nelitum tame mane thekthe tame nelitum ta ho dak pen mistri akam si klem mati di. Apotsi neli abang masabo hondek le he. Laso akam keklem abang ke me-o-e. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.